Bien, mis amores, volviendo a nuestro tema de animales voladores, hoy vamos a decorar esta hermosa mariposa. ¿Cómo la vamos a decorar? Vamos a necesitar plastilina, témpera y escarcha. No necesitaremos nada más. Recuerden que son animales voladores porque tienen alas y van por todo el mundo volando con ellas. Y se dan grandes paseos y conocen todo el mundo. Amores, así quedó mi mariposa súper brillante y con muchos colores. Espero que la de ustedes también quede así de linda. Recuerden que pueden utilizar los materiales que tengan en casa. Bye.